Nā, e te iwi, kia titiro ake tātou ināianei ki ētahi atu tohu huarere. He mea whakaahua te mahi e whai ake nei i te ahurei Māori a Te Kura Aronui o Tāmaki Makaurau inanahi. Nā, nō ngā kura maha o te rohe o Tāmaki ēnei taiohi pukukata nei. Kei konei au kei te Expo o AAT, he rawe kē ki te kite i ngā rangata i e tūmomo āhua, i roto i tēnei tūmomo āhua, ko Nikora Grace tōku ingoa, nō Maia Team, mō Te Karere. Parorangi, mapihi muria, whakakai marihi. Take two. Ko Manawaitia. Ko ake tonu You made me go off. Koinei ngā tohu huarere mō te wā, nō reira, ka tere whāia, haere ai. Ki runga nei e ua ana, nā reira kia koutou mā kei te kāinga, kaua e haere ki waho. Um, yeah, engari ki um, Auckland, over there, kei te sunny. Nō reira, ko Karina tēnei mō te karere. Kia ora e te whānau, anei tō hukarere mō tēnei rā. I don't know. What am I doing? I can't sing. That's... Huh? And we can't look at the TV. Can we look at the TV? Oh, you didn't say that. Ā, kei te ua i Tāmaki Makaurau ki te Tai Tokerau, kei te kāpuapua. Kei konei au kei te Expo o AUT, ko Zealand mō Te Karere. Ko Davey Boy mō Te Karere. Tēnā Pere Wihongi me. Crystal Harewa. Mō Te Karere. E hoa mā, kua tuia aku ngutu.